MotoGP Inggris 2019, Dovizioso hilang ingatan akibat tabrakan di lap pertama. Dikutip dari bolasport.com, Ducati memberikan informasi terkini terkait kondisi Andrea Dovizioso setelah mengalami kecelakaan saat balapan MotoGP Inggris 2019. Andrea Dovizioso mengalami kecelakaan hebat tatkala tampil pada balapan seri ke-12 MotoGP di sirkuit Silverstone, Inggris, Minggu 25 Agustus 2019. Insiden yang melibatkan Andrea Dovizioso itu terjadi pada lap pertama balapan MotoGP Inggris. Kejadian bermula saat para pebalap melewati tikungan 1. Motor Alex Rins yang berada di posisi ketiga sempat goyah karena kehilangan keseimbangan. Goncangan yang dialami Rins tersebut memicu refleks spontan dari pembalap di belakangnya Fabio Quartararo untuk menurunkan kecepatan. Sementara Rins berhasil bertahan, ban depan milik Quartararo selip sehingga dia terjatuh di tengah kerumunan pembalap. Beruntung bagi Quartararo, dia terhindar dari kecelakaan mengerikan. Meski begitu, Andrea Dovizioso yang tepat di belakangnya tak sempat menghindar. Dovizioso tak kuasa mencegah motornya menghantam kuda besi milik Quartararo. Dovi pun terlempar dari motornya dan keluar dari balapan seperti Quartararo. Sementara motornya terbakar, Andrea Dovizioso sempat tergeletak tak berdaya di gravel akibat kecelakaan tersebut. Petugas medis langsung menghampirinya. Dovizioso sendiri harus dilarikan ke rumah sakit terdekat, Coventry Hospital, dengan menaiki helikopter setelah menjalani pemeriksaan awal di pusat medis lintasan. Dalam rilis yang dikeluarkan Ducati, hasil pemindaian menunjukkan Dovizioso mengalami kehilangan memori jangka pendek akibat benturan keras. Selama 15 hingga 20 menit, Dovi tidak mengingat apapun dari kecelakaan itu, kata manajer tim Ducati, David Tardozzi, dilansir bolasport.com dari Speedweek. Awalnya dia berkata telah membuat kesalahan. Kemudian kami memberitahu bahwa dia terjatuh di tikungan 1 karena Quartararo. Dia lalu berpikir dan kembali mengingat kejadiannya, sambung Tardozzi. Tardozzi menambahkan bahwa Dovizioso juga merasakan nyeri pada bagian pinggulnya. Namun begitu, pemeriksaan medis tidak menemukan adanya retak tulang. Kami sekarang menunggu informasi lebih lanjut dari rumah sakit. Saya berharap Dovi bisa ikut tes bersama kami di Misano pada Kamis dan Jumat besok, tandas Tardozzi. Insiden dalam balapan MotoGP Inggris membuat Andrea Dovizioso gagal mendulang 1 poin pun untuk kali kedua sepanjang musim ini. Pemenang balapan MotoGP Austria itu sebelumnya gagal finish saat terlibat kecelakaan beruntun yang melibatkan 4 pembalap di Catalunya. Perolehan poin Dovizioso semakin tertinggal jauh dari pembalap pemuncak klasemen sementara MotoGP 2019, Marc Marquez. Koleksi 172 poin milik Dovizioso terpaut 78 angka dari Marquez yang mengumpulkan 250 poin dari 6 kemenangan dan 11 kali podium.